Tini World Indigenous Peoples Day no rwgwi chini Tripura hasteni Tiprasarokno tamo koimung narwknai nini bwkhaktwi? World Indigenous Day declare wngkha 1994 o United Nations Security, United Nation bai. Aboni yagulo o indigenous people rok around the world tini day no celebrate khai phaio, observe khai phaio. Chwngbo tini observe khai tongo entire Tripura hao. However, tinta district chini West, Khowai tei Sipaijala hwnkha hwnkhe wng Agartala o khlai tongo. Chwngmo hani indigenous borok, borok dopha, 19 tribes no rwgwi. Just Tripura hao simiya, Sikam hao, Assam o, Manipur o, chini borok tongo. Internationally chwng thang thang hwnkhe even Burma, Bangladesh, bo chini borok tongo. Je jabon tongthung, including mo hani bebak indigenous borok rokno ang kok kwcharnani muchungo, abo wngkha chini distinct identity tongo. O identity chwng salai tongo, phiyaba tabuk phano abono chwng recognize khlaiya kho. Ani understanding o borok word eba Bru abono appropriate. However, chwng Tiprasa bo chwng mono dakti dakti no bebak lon laiwi abono gosi naharnani nangnai. Whatever it may be, ang je samani kok, abono nangnani a kok ang saya. Chini intellectuals rok tongo, aborok salaiwi chwng kaisa understanding o ba kaisano chwng tumung dati dati gosi rwlai kha hwnkhe chanai. Because chwng jeswk phano cultural twi kok sadi, chwng jeswk phano history no twi kok sadi, chwng jeswk phano rights no twi kok sadi, chini identity se tabuk phano kaham khlai chwng chongwi manya hwnkhe, I believe abo joto We are gathered with the